Jat mar, bisi jat. Isi alam arju pame noi dei. Nanglitum dak development kali banghini kali bangthom kali bangphli kali penang amonit do. Eh, Black bhai, eh. তহঁতে ন, এখেতে যিমানখিনি টকা লৈছে, সেইটো বাদ দে। তহঁতে যিমান বছৰ কৰি আছে, খাই আছে, ইয়াৰ পৰা পইচা পাইছে। আৰু এতিয়াতো নতুনকৈ 1 বছৰমান কৰিবি। গম পাইছে? 1 বছৰ কৰিবি, সেইটো 1 বছৰ নিদিবি, কিমান হাজাৰ বুলি আকৌ নতুন দিবি। সেইটো 1 বছৰ পাৰ হ'লে এইটো কাগজ পেলাই দিবি। সেইটো নাই। দেই, এইটো 1 বছৰ, 1 বছৰ এনেকা হ'ব আৰু। যদি কৰিব ক'লে, একবাৰত যদি 5 বছৰ বুলি এইবিলাক দিব নোৱাৰিব। এতিয়াতো তাৰা মাৰা কৈ কিনি অলৰেডি বিল্ডিং বনাই আছে। এতিয়া, মালিক ক'লে কি হ'ব? এতিয়া বৰ্ডাৰ হয়, এতিয়া আমরা সব গাড়ী দিয়ে পারে এটা। হয় নি? এটা আমরা বর্ডার হয়, এটা আমরা রাইট আছে, এটা আমরা বর্ডারটা প্রোটেকশন করব। তহঁতে ভাং, এইখিনি বহুত মানুহ আছে। যা, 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 যা। যা। বল। যা। এই লাডাখ ন? দুটা নম্বৰ টকছে। তাৰ ওপৰত আছে। Along le nangli khi nangli dat tahai. Seta ladak adai ke kadokave si adai do. Pini penap jongsi komane along le dak nangsis-det pulo tangte klem thekthe ma, lahai organization atum ta, lahai atum ta thekthe ma pusi netum along alam alangli. Non ladak kevang ke penang an cherap chitu pensi vang. Dak KSA do, media do, kaprek kaprek asong atum do. Ladak ke methang akam avedet atum angse kali ko, Terang asangho. Sob ta akam do atum angse. Seta dak ke nelitum arni si vanglo, ahem nangchekimthiplo, ahem. Lake pini penap ahem kali ko lake yo, nangli theklong ko kekim ahut ta, nangli pudun nang ko. Hem abang nanglitum nangcheklimdet no. Nanglitum aphan ke la kheti klem si nangpichot apot, kheti abang klem o hem nangkimdet no. Nangli kecheng masi pudun nang ko. Non abang ahem thir-et aphi, ari kang thir-et aphi, non ho narikol bhari bhari. Laso pen aphi si bang dam nang buke bang da ning dukji. Non aphi ke, lake kechokche methang monit lo, nangli lo chokche ke. Bak kaprek kaprek atum aphan jongdam ra nanglo. Bang aphan jongdam ra nangne. Bang tangka do, la nang bete non ma lakh isi nang neli longle pipo pute ba lakh isi nangliphan nangpidetpo. Kechokche ke lake, kaprek kaprek jong ra nanglo, nangli si chokchelo. Ilongdet kali ko nangli men ke, longthom longphli bak do. Hala signature along anta nangli men si do mati ko yo. Longni longthom ta neliphan si ketoilo. Akesar atum neliphan. Are akesar atum nangketoi sita lo tiko. A responsible ke lake akesar atum le nangtoipo aphi setame. Nangli bang si matha nangpo. Bang lakh pho lakh keto ke kosong lake. Non latum aphan bai ladak padun nanglo, laso alam thak alangli chedon dun ma dunde? Chedon lake neke. Chedon chedon. তো না, খৰচিঙৰ মাটি, হেন মাটি, তাৰ বাবা, আমি চাচা আছে, এই আমাৰে পাতা দে না। তুমিও তো 9000 টকা নিলে এনে কাগজ। 9000 টকা হ'লে তোমাৰ ছোৱালী জমিনটো মৰাৰ সময়। হামাইছে। তোমাৰ ছোৱালী মৰাৰ সময়। জমিনটো হামাইছে। হামাইছে না, টোটেল দিছে না আমাৰে। তুমিও 9000 নিলে। না, না, আমরা আপোনালোকে তাতে থাকি কিনি খেতি চেতি অলপ কৰিলে এইটো একো নাই। কিমান বছৰ পৰা কৰি আছে? ইয়াত কিন্তু থাকাটো হ'লেও মই ইয়াত থাকি কিনি মই কোৱা নাই। নাই, নাই, এইটো লাগিলে খেতি কৰি থাকা বা লেনদেন বেলেগ এইটো। নাই, খেতি কৰা নাই। এতিয়া তহঁতে এইখিনি আহি কিনি ইলিগেল মাইগ্ৰেশ্যন কৰাটো এইটো মানিব নেকি আমি ছাত্ৰ সন্থাৰ কথা? পইচাটো পাব, এইটো নতুন বুলি নহয়। এইটো বৰ্ডাৰ এৰিয়া আছে যে বেলেগৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা ইয়াত আমি লৈ আনিম বুলিতো এইটো ইয়াত আমাৰ মাটি কাঢ়িম বুলিতো আমিতো নামানো। এইকাৰণে এতিয়া কৈছো আমি, এইটো মাটি হ'লে আমি লাগিলে চব সিহঁতৰ পৰা কাঢ়ি কিনি আমি নিজৰ কৰি লওঁ, কিন্তু ইয়াত চব ঘৰ বনাই দিছে বুলি আমি কৈছো যে ছাৰ, আমি নাই, আমি বনাইছো না, নিজে আহিছো। তহঁতৰ নিজৰ জাগাতে কৰা নাই। না, নিচিগে, কিছুমান নিচিগে। হা? কিছু এতিয়া চব JCBটো আছে, এইটো চব জুই জ্বলাই দিম আমি। না, এইটো গছ তাত মানে ফুটা গাড়ী আৰু এইবিলাক আমি কোৱা নাই নেকি? অ, তেতিয়াৰ পৰাই খালী হৈ গ'লে হয়, ছাৰ ভাল বুলিহে আপোনালোকক চাই আছে। না, ঠিক আছে। না, খাই লেগা তিনিটা খুলিয়া। আপোনালোকেও অলপ ৰেছপনচিবিলিটি ধৰিব লাগে। হাজিৰা মানুহ দুইটা লৈ লৈ ইয়াত তিন কিলো। আৰু বহুত মানুহ আছিল, চব মানুহ পায়। হাজিৰা মানুহ মাত্ৰ মাতি আনা নিয়াৰ লগে লগে টিনটো ওলাই গ'ল। আর তারা সিহঁতে লিখি থৈ গেছে, আমি বাদে টোটেল খাবো। এতিয়া বেলেগৰ তাতে আনিছে দেৰি কৰে, বাদে আমি মাজত সোমাই যা, মই দিছো তাৰে। আছে, আছে, দোকান, এইটো মাত্ৰ দোকান আছে, দোকান আছে। চুক্তি হিচাপ। টকা লৈছে, টকা লৈছে। চুক্তি হিচাপত পইচা লৈছে। তে চুক্তি ক'লে যদি তো কাম কৰিলে তো এইটোতো নাপাবতো। চুক্তি কিমান বছৰ উল্লেখ কৰিছে তাতে? ইয়াত বছৰ লিখিছে যে। সেইটো ঠিক আছে, কিমান এইটো বছৰ পইচা লোৱাৰ চুক্তিটো দিছে। আৰু এইটোতো 12 পৰা এইটো ইয়াতো লিখা মতে এইটো চব একজন মালিক নেকি? যিমান আছে এইটো? নাই, নাই। 13তো এইটো ঝামেলা শেষতো। টোটেল কৰি আমাৰ একটা কাগজ বনাই দিব। বাদে সেও করতে পারছে না, আমিও করতে নাই, নাই, এইটো কাৰ কাৰ? চব খৰচিঙৰ নেকি? চুক্তিটো এইটো শেষ হ'ল আৰু। চুক্তি লিখিছে এইটো। মানে দাদা, কেইটকা, দাদা, কেইটকা দিন দাদা, সঙ্গে। 12 এলো, 13 এলো, আলাম দিকক, লমাৰি কক। তাৰ ভাই আছে, তাৰ ভাই আছে, তাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে। Laso along le case lo manang tum thai. Rongsa Sore malik lo. Itu mati Dorsing Ronghang tu, itu matir case tu, itu আপোনালোকে কিবা তো, কোৰ্টত itu জিকিলে তো, itu তো। আচ্ছা, Dorsing ti. এইবিলাক তোমাৰ লংকেশ্বৰ। এই মাটিৰ মালিক লংকেশ্বৰ। এইটো কিহৰ পৰা এইটো? এনে কি লিখিছে ইয়াত? দেৰিয়া, দেৰিয়া, নিয়া, নিয়া, লিখি, লিখি দিছে। দেৰিয়া, দেৰিয়া। দেৰিয়াটো এইটো চব শেষ হৈ গ'লতো নহ'লে। এই দেৰিয়া নাই, আৰু মাটিৰ ওপৰত টকা তাই দেৰিয়া দিছে না, তো মাটিৰ ওপৰত তোমাৰ হাৰাই দিওঁ আমাৰ। এতিয়া অত দিন সে থাকছে, এতিয়া চব শেষ হৈ গৈছেতো। মাটি আয় বন্ধক। এইটো 13,600, 13,600 টকা দিছে। অ, তারা নিছে, ধাৰ হিচাপত মাটিৰ ওপৰত লৈছে। অ, ধাৰ হিচাপত। মানে মাটিৰ ওপৰত লৈছে, যেতিয়া বহিব তেতিয়া একেলগে চব মিলাব। অ, আচ্ছা। সেইটো কাৰণে। কিতা কিতা সবজি বনাই, খেতি কৰিছে? নাই। হা, হা। আমি KSA, KSA media, আমি KSA। মাটিৰ লগত এইখিনি পইচা মিলাই এইকেইটা এগ্ৰিমেণ্টটো কাম নাই। ডায়েৰিয়া লৈছে 2012, 8000 লৈছে, দিব লাগিব 13,600 টকা না। 2013তে এইকেইটাতো ফিনিছ হৈ গ'লতো। খতম হৈ গ'ল এইটোতো। 10 বছৰ বেছি হৈ গ'ল। ডায়েৰিয়া। কমিটিৰ পৰা আহিছে, ডিফুৰ পৰা। হ'ব, হ'ব। আপুনি চেহেৰাটো চাই লওক না, মানুহ। চেহেৰাটো, এইটোতো মানুহটো চেহেৰা লৈ কিবা নহয়। নহ'লে মোৰ কাৰণে চেহেৰা চোৱা কেনেকা, কচোন? বন্ধুক হিচাপত অ, ন। Bronson Terang. मारो, मारो, अंदर। साला क्या गान मारा था जहाँ पे? मारो। Oh, yes. Oh, wow. Hala komane pamo Longki tangho bang lake chevoipo ready lo. Non nangliphan laso alam si pu sar ke nangkarju. Nangli chiri laso alam matha ma mathathe ma pu bang. Batai si ke nangli pi unit tahai. La-an bang kedo bang ke. Seta pamo happen, ilong ta, ilong ta, ilong ta, penang an nangli men si keklang si. Lasi koson ma laso la bang ke tum buja buji dokok pulo bang ke tum chingvai po. Men bang ke tum emati ko. Hai ko. To pini nelitum jasemet pherangke bitung atum aphan tame chorolo, nelitum along pini labangso Karbi Anglong lapen Nagaon district labangso adui ahoi along nangkahumri along apot kidun thek apot nelitum ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri kachoro pajirlo. Si pini nelitum lapunat kevang nangkok athe ke lalo je nelitum kedamtang arui pusitame Monday arni pusitame itum vang. Lasonthot si nelitum ladak theklonglo je lapu Karbi Anglong alongle along bang ke je ladak komat la, pini langpong kachi itum mate angmum kiding akhei atum si lapu itum alongri along bang ke alanglitum bang ke nangcherai thiplo. Lapuson si nelitum theklonglo, halaso theklong pen je ladak nelitum don kep sose amuluk mate adon chikimlo. Halaso nelitum theklong pen pukanglo je nangtum irui apor an nangpipo, irui apor angbong pen nangtum chipri nangpo, dam nangpo pusi halaso nelitum pulo. Lason thakthak si pini Bhomkuru arni bang nelitum vanglo je lapuson pini vanglong bang nelitum theklonglo, alanglitum sitame penang an amethang atum nelitum kipu ateng pen tame alangtum kachekroi ason ta theklonglo je alajak atum bang ke hem chipri bom lapuson ta theklonglo. Lasi alanglitum bang non bang ke pilo ladak bang ke dodelo pusi alangtum pulo. Lasi nelitum ahin pen tame je ladak pini kevang bang ke nelitum ingsamjin pensi labangso alam bang ke chekroi ponlo je alanglitum sitame dodelo pu pen nelitum sitame ning ingsamlo. Lapen nelitum sitame je labangso along bang chot pule nelitum kevangji kali je Karbi Anglong atok ano along pusitame je kaprek kaprek akhei atum itum alongri along nangkeham nangkedothip nangcherai thip aphan kebor-i atum dopik. Lapuson si nelitum kaprek kaprek alongri along pusitame nelitum longle aphan ke nelitum kaike tame kachesong bang ke padoponji, longle aphan ajoine nelitum along along pusitame kedam nangji adim pusitame nelitum damponji. Lason thakthak si komantu neta nelitum je methang Karbi akhei ajoine je longle phelang ajoine ke nelitum komantu neta tangka pen ke chepalarle lake nelitum thekdaklo je Karbi Anglong arat aphan si nelitum pachinidaklo, nelitum kaike pusitame Karbi akhei apharman si keklemji. Lasi nelitum pukanglo je ladak pusitame alanglitum bang pini pen bang an tumi tumi dik pen chipri bomlo je alanglitum non nini nithom an pulo tangte alang dak echet ahem ta avepinlo pusi alangtum nelitum ahin bang lamchak piponlo. Labangso along methang Karbi atum kopine kacherapdun ma labangso adim nangpadolongpop ke? Ahoklo, alam bang ke pupe tame pu nangkokpo, jasemet pet kechokche ke lake ilitum Karbi akhei si kechokchelo. Je ilitum chipulo pulo tangte methang aphan si cherokok nangnanglo. Sitame itum bang pu nangkokpo je ladak alongle bang ke lake dak Karbi arong do, tebok het Hidi Bonglong along arong pu do. Je alanglitum Hidi Bonglong arong asor atum bang si ladak bang ke alanglitum aphan bang ke kepadolong lapuson si klempon bom vang bomlo. Ha komantu ne ningkan 20, ningkan 50, 40 aphrang pen si alanglitum bang ke dokoklo. Je alanglitum bang ke tangka pen bang si lapuson bondhok pu haihui punon, ba paikas punon, lease pen si alanglitum bang ke pibomlo. Ta pini arni an bang ke ladak bang ke kheti ke cheklem chot kali, alanglitum ke cherai thiplo, dothip hangjanglo. Je aphrang ke nelitum aphan bang tame laso alam arjulong si dak Hidi Bonglong asor tame nelitum aphan birta nangpilo je alanglitum bang ke un-edet ason si non bang theklonglo. Je alanglitum bang charplung un-edet ason si theklonglo. Laso ajoksi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum chingrum, pherangke atum pen chingrum si pini bang ke ansi pen vanglo, pini bang ke laso adim along vang pen bang ke nelitum bang ke laso longle along bang chesong thiplo, non bang ke kechun si angthek si dolo. Lapen nelitum bang ke la chot kalilo, mo pen lapulo, Karbi Anglong arong atok ano Karbi akhei atum sitame komantu neta itum bang akhei aphan bang ke longle phelang bang ke pek nangnelo. La-an chot ta kali, kopine bondhok tangho ba lease pu tangho kejor pu batelo, lahaihui tame pi nangnelo pusi pini jasemet pet pherangke athengno pen bang ke chuning ponlo. পইচা দি দিলে আমি উঠি যাম। পইচা সিহঁতে লৈছে, সেইটো কাৰণে আমি মাটিত বহি আছো। এইটো একো নহয়। Neli kedo dak Hidi Bonglong hi arong, Sing Gaonbura arong. Mane dak bang ke tolong nilo he. Kesar atum bang korte bang throksi do. Bang tu pen kesar atum pilo, ma pusi, rubang lumi atum ta he. Abang ke nangtum vanglo, lason son. Sina ya nang pu bang ta kroilo pu Hemphu atum ta puja buji dolo mati di. Lasi aso ateng te bang ta kroilo pu business lo. Nangli labangso alongle along labang meya kai mana ba dolong pom nangli. Dolong. Kedamtang an pen non an pangrumpet pen ko-an atangka si kecho ke-en-ik longlo? Atangka ke-en longjong abang ke hala kesar atum abang ke isi dolil do tok do. Men dolil abang ke. Aphi abang ke la suri isi suri hini la do de pope ude. La cholo. Halabangso alo along kachetok aron koson son lo nangtum abang? Pada ke bondok, bondok system. Ningkan ko-an angbong si bondok kachetok-iklo? Bondok di khoi bondok le. Dak ke than bo mati. Lason system si kipilo. Tangte non nangli pen kopisi pi, dak padolong lang ma mate list alongle ta pibom lang ma mate dak padolong lo pen list ta pipilo pusi pu-ik? Non abang ke pipedet lo. Padolong lo. Longle list ta pipilo, pado ta longlo. Jongsi mo non aphi nangli men klang thurok pute nangli kopisi adai nang-in-ik tang? Lake sob thek tholo ke ante rat atum ta. Dum dale mati di. Sob ta pi apot, sob ta jo pini ani ke. Keto lo ya lo chun lo mati di. Pan si chun chun lo de mitu sen lo. Chundet pu mo non aphi nangli men pen longle list kipi do thukok pute kopisi nangli pu chipu-ikji? Oh, la, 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 nanglitum cholo ke itum do mati di. Ke etha sunu to ling mati. So kam abang ke. Ye abang ke ladak penang an, ilitum Karbi akhei atum Hanserong alumplak ason kangvui dot do, lasi kedamtang nelitum aphanta la longle phelang alam pen nelitum aphanta criminal case nangkipilo. Laso alongle nelitum patta dolor sitame nelitum non puta nelitum dak sai nangchituki thekthedetlo. Si pini ketheklong ateng te suri throknerkep an pensi laso alongle kipi pu, ta alongle ke nelitum si nam-ikdetlo. Lasi hala alongle barim atum abangsi laso alongle ke kechupi. Lasi mat nelitum non puta klem thekthedetlo. Lapen lapu parai ilitum anglong along ke keche atum nangpakim thip nang ke neli ning dokdepin. Tangte pini ke labangso alongle pen ke bang akhei padolonglo. Labangso alongle ahem ari atum ke free ponlo. Labangso tangli nang KSA aphan kopi alamthe si choro-ikji? Neli choroji abang ke lapu henlo, ning aklong pen choroji, alanglitum khei amoi arbung chadi, lasi alanglitum keklem pon, dak nelitum keklem un-e akam an sitame, asai an tame, alangtum ahin, alanglitum ahin pen nangkeklempi apot neli kaiketa ning samverji. Lasi alanglitum lason thakthak cherok tok pen keklem thekji aphan Hemphu Mukrang Pirinja ahirjume alanglitum along kaiketa padover nang. সংলগ্ন মানুহে এনেকা অত্যাচাৰ কৰিছে, কি ক'ম যে সিহঁতে এটা মানুহ অহা নাই। আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰা আমাৰ বিলাক ছাৰ বিলাক আহিছে, আহি কিনি কৈছে গোটাই কিনি মানে ঋণ মুক্তি নিচিনা হ'ব লাগে, ঘৰ চৰ ভাঙিব লাগে। এইটো কাৰণে আমালোকে আপত্তি কৰিছো। আজি কাৰণে আমাৰ ঘৰটো থাকিব দিয়ক, কালিৰ পৰা আমি ঘৰটো ভাঙিম। আৰু ইয়াত কি কি খেতি কৰিছিলে? খেতি কৰিছে, ভেন্দি খেতি আছে, জলকীয়া খেতি আছে। কেইদিন আগতে আমাৰ বহুত জলকীয়া লোকচান কৰি গৈছে। আৰু মাটিটো কেনেকে লৈছে? লিজত লৈছে নে কি? লিজত লোৱা নাই, সিহঁতে বন্ধক হিচাপত লৈছে, আই বন্ধক লৈছে। বন্ধক কিমান দিছিলে? কিমান দিছে এতিয়া লাখ টকাও আছে। কিমান চনত লৈছে বন্ধকটো? কাগজ চালেতো গম পাম। কাগজ দেখা দিছে? এইটো মালিকো আহি